Kapitan Inteng! Antay, naggagita ka. Nalpas ko amin ngayon patrabahom kanyak. Wen nga rod, Kwarog. Talaga nga awan makunak iti kinagaget mo. Nagda ka di pa'y pangibaunan niyo kanyak. Saan ka pa'y anabannog, aya? Sige lang, ibaundak lang antay. Naggagatak. Ala, mapan ka man nga rod gumatang iti Ricardo ti si Daan. Mapangka ijay tersena ni Marikwanang. Hindi talaga ayam. Ay, imbaglakit din tada ka, Kwarog. Antay. Antay arasaas ko kada kayaw. Anya day ta? Kan apay amasapul ayara sa asmaw? Mabainak namin. Isungay arasaas ko langan. Si Kamat. Agim babain ka pa'y laang. Antay, ibagayo kiniyangkal. Ngay katangan nakiti silpon ka. Ha? Anya day jay? Silpaon. Agpagatang ka kan ni uncle mo iti cellphone. Unantay, ibagbagak ngamin kinkwana ngam di namot kayat. Anya ti kunana, aya? Naman kano ti kwarta na. Ay, adda kwarta ni uncle mo. Maibusan aya, mo't day jay. Hindi na kayat ngay gatangan. Bayam, siya kunti makaam mo amang ibagakan kwa na. Ibaga mga duti inaramid ka, wantay. Sige. Ibagak to day takan kwa na. Agahasam day takwaraw. Sikat aginaw. Sikat sumakdaw. Sikapay tagwalis dita paraangan dangkel mo. Uray tay gatangan nakto ni uncle ko iti silpon ka. Kanaw. Un kagawad, ni antik ti mangibaga. Dinto pa'y makagatang ni Kapitan iti baro a cellphone na. Nagdaan di basit nagngi sa ita cellphone na. Tinalyan na pa iti lastikaw. Kuripot ngamin ni uncle ka, nga maduti kwarta na. Amo ka nga dot kwartana. Nui gatangan nakiti silpon ka. Di Twitter sinam ti kanayon kunto apaglutan. Ay kawa na, adot ilod ko. Ang di mo tultuladan dagiti daduma Jayla cellphone tararamidan da. Ha? Sino nga iti mamo mga cellphone lang tararamidan na? Jak kaya tagibagay tinagan. Nga pa di mo ibaga. Numangag na kaagungat. Jak kayat nga dagumura kanyak. Sino nga minti bagbaga maya? Naitangay na Ha? Diyan nakatugaw jay sirok ti guyabanaw? Wine, agmalmalam di tangag cellphone. Di pa'y pulos maayaban ni bakit na. Ni tatabadong mat na ita. Ay, hindi mo pigsaan. Ni, ti malyawan, nangag na kansan. Ha? Makaungat nga ta kanyak ni tatabadaw? Cellphone latam muna. Ay, jigat gatangak nga Ay, uwang gaya man niya. Ang mga nusimang patmatan ni uncle ka. Kat imbagan ni auntie jay pagpagatang kwa silpaw. Ay mangantayon, kitnay, nagimas ti si Daan, karni ti baka. Ay, Inteng, ada ibagakan ka. Ibaga mo na. Ay, amom ka day, ani Kwarog tinaksak do iti danom. So, ti inaramat ko ang nagluto iti si Daan ta ita. Ti si Daan tayaw kunak kuma. Ken, nimot laang Kwarog tinagbalsig iti kayaw. Apinagangar ko dita karnit baka. Ay, naggagatan ti ka anak ka. Ay, launay Ken ni Kwarog matlaang tinapangimatang iti Ricardo na. Nagadumot ti inarami din ni Kwarog. Ay, iso nga gatangam iti cellphone na. Aga, kastalat inaramid na, agpagatang iti cellphone. Ay, saan lang adagita ti inararamid na, Inteng. Adupay ti inaramid na. Inal daw dito'y balay nga agtrabaho. Kasapulam at talaga ti cellphone, Kwarog. Ay, uwan kumanggal. Igatangam gaminan manumot la ti cellphone Usara ka pang tawag ko kadagiti tanod ka, ano at emergency. Sige. Igatangan kan. Yes!
Oh, anya, nangag mo, kwarog. Buwan tay, nangagaw. Yes! Ay, awanan maray. Di naksamot amon ni Badungkaw. Apa anak ko namday ta? Di na kun kasarsarita. Jay laangan silpon na ti kasarsarita na. Kasanumot nga men. Isulat makit-kita nga gamit ti cellphone dita. Rumwar ako namlan mapan agtrabaho. Kun nga ron na. Kanayon nga agtugaw dita. Un nga raw, nga may hindi na kayat ti maungtan. Iso nga ag silpon dito ruwar. Ay, ung tama lang. Ay kato na. Kanayon ko nga ungtan maray. Kan amaw ti aramid na. Numabisain, agawid amangan. Inton nalpas anangan, rumwar manen. Oh, nayan ti kasta klase ti tao. Marurudak nga raw. Jakla ko man inggat-gatangan iti silpon na. Tatabadaw! At damot silpon ka. Si Kalahay nga ya. Nene. Kunak man awan cellphone mo. Ingatang anak ni Uncle Kaw. Ay, nagmayatin no kasta. Naggagatak ka nung nga may iniso nga ingatangan nak. Kasta akmat iday. Agin gagagutak tapno igatangan nagmat nituyang ko iti cellphone ka. Ang di na igatangan na kaon. Di na kon maibaon. Para tayo iti style tatabadaw. Apay, usip. Agong ungot kan sama, Chef. Talagang agong ungatak. Apay ngay. Kung may kulay baga ngayon ka aganaway ti aga-apay ti purok unaw. Jak kayat. Anya? Jak ngarob kayat. Dakay ulangan ti aganawa. Ala, mapan kayo naganawa. Dito'y kami laing kinikwaraw. Ag-cellphone kami. Ada ka no aga-apay si purok unaw. Mapan mi kitaan. Ay, da kayo laang. Ayan ni Chip yung ay. Agong ungot mo idi ay ayabak, kagawad. Di na kano kaya ti mapan aganawa. Apay nga ikat iso ti Chip. Ag-cellphone dala kanong kanita tabadong. Naitangamin ka. Inggatangan to mo ni Kapitan iti cellphone na. Anya nga ita, simmadutan. Ala, apang kami aganawan, kagawad. Enteng, saan mo nga umay dito'y balay ni Kwarog? Ay, busy nga minti ka anak akdungaw. Saan ka di nga Duterte aramay din na? Idey, inal daw dito'y balay, nga oray jak ayaban. Umay adagos aglines. Ang gamita, di pa'y umay pumasyar. Ay, bay amon. Mamatiak agaputad dan cellphone na. Kanayon dan ngagtrabaho kadagiti tanod na. Nga ta. Ay sus, ni Kwarog pati ko na. Iso ti kagagagitan na nagbalin at tanod dito'y kabildatan. Sapay kumaa. Iso nga awan ita, tako na mat abise ni Kwarog. Ay, talaga abisi Nukas ta nga rod. Sikan, ti ibaon ko. Mapan ka gumatang. Day, ito intikon ko na. Mangrugi ka manin nga agibabaon. Ay, kat anyangay ko ma. Ingkan Alam ti paggatang mo iti bulsa ti duster ko. Anyat gatangam, Kapitan. Ay, sakbay agumatangak. Ibagampay man asan adda pari badong ken Kwarog ti makitkitak anak katugaw dita sirok ti Guyabanaw. Isuda, Kapitan. Nakadumog dadwa. Na, kunak man nagtrabaho kastanaw da Kwarog. Apay nga dadangay dita. Inggatangam to mga miniti cellphone na. Iso na tararamidan na. Kinsaan ka di aday ta kumparek abadong. Ket adda ko maijibang kag nangagmulmula. Wain, Kapitan. Yay. Tulungan na ko man ni Maritu yang ijabang kagda. Anya klase nga ti panunod ti adda kadagita tattao. Panunot ti sadot Kapitan. Kwarog! Ha? Apay, tatabadaw. Nangkel mo! Ayan na. Ay, di gumatgatang ititirsinan ni Kagawad Kwanang. Aywan, kumitkita dito'y ayan ta. Nakita na tanyag silsilpaw na. Papananta nga yan. Ay, kwa,
aglimang tapay laeng. Ang mga numay na tasitain di tao eh. Unta ta. Umaykan, pumanaw tan di tao. Sigurado nga ungtan na ta. Kapitan. Napan kay naganawa. Wen kapitan. Uray kami lang nabambanog. Apay, ado dagiti inanawa yung. Kin apay nakaramutan ti Rupan. Ha? Ay, aduda ah. Mano di inanawa mi. Talo ababakit. Talo mat abungal ababakit. Puro babakit. Wen kapitan. Nagpipinungot da. Tila in chismis lang amin. Kit apay nabambanog ka. Si ka mamay, ti mga nawa ka dagiti babakit nga agpipinungot no di ka mabanaw. Kasta aya. Ay, at dapay nakikinagat ah. Asina. Dagiti bungal babakit. Yay. Nakikinagat da. Makabanog ti aganawa. Ay, unay daytan. Saan na kamimot nga may tinulungan ni Chip May? Idi ayaban ni Usep. Nagungad. Inong tan na kayaw. Inusilapan na pa ni Usep ha. Talaga si Madutin ah. Agsilsilpon lang mo aramidan na, kapitan. Badong! Badong! Naa, apay ayatuyang, nangagkan, tulang ak aya. Mangantan! Ngam day talatan nagsilsilpon jar aramidam. Manganan aya, Naa! Di mo pa'y amawn anak kadasar dita sang wanam dagiti makan. ay, wala niya. Ala, manganon! Manganan ko na, awan matsidaan. Agbiro kay ti sidaan. Naa, ay, kilaban pa dito yung pasangom kanya kay nagloko kan. Awan karbengam ngagbirok iti naimas amasida. Tasaan kamat ngagtrab-trabahaw. Anya? Di mo mat kayat apulos ti mapan agbangkag. Takay kayat mo day tagsilsilpawn. Oh, dagsida ka iti tangad ken talyaw. Ay namare, saanan ang maibaon ni Kwarog? Kasana may baon mo kag selselpon dalangan kani kabadong. Ay, namin ano pa yan a pinayapayak. Ang awan lata. Si Madut nga roda talagan. Saan pa yan ang maayaban dagiti kakadwa na atanod? Ay kanarigat ano kasta. Jak ammo kandienteng. Noan niya ti plano na nga aramidan. Tauray ni Marituyang, maproblemaan kanibadong na. Anya ngay tararamidom di tatuyang. Nakatugaw. Apay, anya ti kayat mong aramidag. Inkag trabahon ah. Awan nga rod si Daintan. Di nakibaon-baon si kabadaw. Masadutak. No kayat na si kanti mapanagtrabahaw. Anya? Siyak matibaon mo? Nauma akaon asyak latami nun. Sika, de talag silsilpon tar aramidam. Ha? Ingkag trabaho, no kayat mo ti agbyag. Ay, papanang pare? Hindi bangkag ko, pare. Ha? Ita man pa'y nakalagip ka, paray. Si Madut-mat nga minon ni tuyang ko ngagtrabaho. Iso asyakon at di mapanagtrabaho. Day tamot lang amin agsilsilpon tar aramidin, pare. Awan na. Matanagan pare. Tapag sidain nakmatan iti tangad kantaryaw. Ay, jakmat kayat ah. Iso ama pa na kung agbangkag pare. Bayamon day ta silpon dita. Chip, papayaban na ka ni Kapitan. Tapay ka na. Basta. Anyang amin ti bagana ya. No di ka kanong mapan, amumon ti mapasamak. Anyang ay nga ta. Basta amum to kanon ti mapasamak. Apay ka diyang ka. Saan ka mo't na sumursurot nga grun-runda? Day talag silsilpon tar aramidam. Uy, saan mo ta? Nagkunamot iti day ta. Siya! Ha? Anya pa'y ti daddo mga ibaga mangkail. Di mo pa tultulungan diyan time. Siyak man ang tinagkuna iti data. Bisyak ngamin ang kail. Iti cellphone Siyak tinagkuna iti data. Iso nga yawat mo kanyak ti cellphone. Apay ngay, cellphone ko day ta. Siyak ti gimatang, iso nga isublim kanyak. Awanan ti ngam. Yawat mo kanyak data cellphone kat awanan ti ado asaw. Anya mat Awanan ti meten.
Agbalbaliw ka, aggagat ka, tapno isublik ti silpaon. Aging gadi mo amo ti madisiplinaan, jak itid ti silpaon. Nakainawa ko nantay. Anda ka di pa sa baling ay parami diyaw. Nagbiit kan anaginaw. Naggagatak nga raw. Bayam, taibagak kan ni uncle mo, nga isubli na kan kati cellphone mo. Ayun man nantay. Ibagayaw. Amok matan ti raramida. Ay na, Kuharog! Disiplina lang ang ti kasapulan. Tapno saan ang maibos ti oras mo, iti pa nag-cellphone mo. Ala, sige! Ditan! Tinagibusan ti sabalipay, aparang! Dito'y drama tayo! Kapitan Enteng! Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Paklay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Glenn Benawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y estasyon. Agyaman kamay, iting kay panagdangan.